IFM News. IFM News. Live report! Tilawag City Public Market and Commercial Complex ket may sa kadagiti kang runaan nga economic enterprise iti gobyerno syudad Tilawag. Isu ti distrito ti negosyo nga binukel ti building nga daan ti tallo akad sa aran. Apasdek a mangited iti naduma-duma at tagilako ken produkto. Binisita ni Mayor James Bryan Alcid iti tiendaan kasi iti kalikagom na iti panakapasaya at iti lugar kang runaan iti pasilidades na. Napanakinitan no anapay dagiti insigida may kanti aksyon ken maresolbar para iti pagsayatan dagiti lawagenyos. Sinaggaysa na nga imbaga dagiti agpapa iti tiendaan dagiti masapsapul dapay. Adito'y met nga impasingkit ti Mayor nga aramiden na ti administrasyon na dagiti masapul tapno ad-addapay adumuras iti tiendaan ken agbalin nga maipagpanakkel iti si Bubukel a pagilian. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak, RMN.